Hafðu augun á boltanum með N1. Reebok Fitness er nýlaust þegar það kemur að heilbrigðum lífstíl. 2,99 á mánuði og engin binding. Skráðu þig strax á reebokfitness.is. Jæja, þetta hafðist ekki alveg í kvöld. Hvað var það svona sem að klikkaði undir restina? Það hægt að tína hellinga hlutum til, sko, en ég myndi segja að aðalega er að Njarugulisliðið spilaði betru við, það bara sko beifalt mál. Þetta hefði nú getað dottið báðu megin í restina, þetta voru svona litli hluti sem týndust til. Er þetta ekki eitthvað sem má laga bara og bæta fyrir næsta leik? Jú, við erum bara ekki að spila nógu miklum krafti. Það endurspeglar nákvæmlega það sem við erum að gera á æfingu, það sem við gerum í dag. Og við erum ekki að spila og æfa nógu miklum krafti og það gerist það sem gerist í dag. Það verður hörð baráttunum annað sæti og þið eru ennþá vel inn í þeirri baráttur áttur í tapp í kvöld. Er það ekki klárt og yfirlýst margt með Keflavíkur að ná þessu öðru sæti? Jú, við þurfum að vera eins og ofalega í deildinu og mögulegt til þess að reyna að halda heimaleiki réttinum okkar. Og það er allir alltaf að berjast við það að vera í fyrsta sæti. Það er bara síðan 1989 hefur verið að vera þannig. Og við, það er engin breyting á því núna, skilur. Akkurat. Ég þakka bara kærlega fyrir og óskir góðan gengis. Takk sömuleiðis.